Urya gahundwe ngo ntako nibuka. Agahundwe hari igihe kera ngo umukobwa yabura umugabo, amaze kubura umugabo agasazira iwabo, asaziye iwabo bagaca bamwubakira akazu inyuma y'inzu kwa se wiwe kure. Hari igihe bayimushyira ahantu habi rwose kugira ngo azoce yibamwo wenyene, ata n'uwundi muntu babanayo. Niko baca bamwita reti bamushyize mu gahundwe, ni ijambo rimwe. Ndakwegize yambu wa mupfasoni we canke wa nkumi we canke wa mudamu we, sinzi ikintu numva mw'amajambo yose noba mvuze, wumva nohitamwo uri umupfasoni, mupfasoni, ndaguhaye yambu. Amahoro gose. Amahoro cyane. Kubera coronavirus ngiye mukuramukanya nka mukuru, yarateye cyane. Yego, hanyuma iyi ni televiziyo ku Gasaka Web TV yakugendeye uno munsi ngaha mu rugo iwawe. None abadukurikira barashobora kwibaza ngo mbega turiko tuvugana nande, ngo turi kumwe nande, mwaba mwitwa bande? Je nitwa Nzeyimana Colette. Nzeyimana Colette. Ye, neza cyane Colette. None Colette, ko abantu benshi bakunda kugira akazina, mwavuze ko muri umupfasoni, barakunda kugira akazina ngo mama uyu, mama uyu, ni kubera aba yaragize nti aba yarabyaye. None nawe uba uri mama umuntu canke ni Colette gusa nyene n'abantu bose? Izina narihezagiriwe, nitwa Mama Darisi. Ah, Mama Darcy. Akazina keza we. Cyane. Wari wakiyumvire kugira umwana umwite Darcy? Yego. Ni byiza cyane. Iyi nawe ni televiziyo ku Gasaka Web TV yakugendeye uno munsi, ije ngo muganire ku kibazo cyerekeye agahundu. Agahundu woba umaze kumva iryo jambo canke ntaryuzi? Urya gahundwe ngo ntako nibuka. Agahundwe hari igihe kera ngo umukobwa yabura umugabo, amaze kubura umugabo agasazira iwabo, asaziye iwabo bagaca bamwubakira akazu inyuma y'inzu kwa se wiwe kure. Hari igihe bayimushyira ahantu habi rwose kugira ngo azoce yibamwo wenyene, ata n'uwundi muntu babanayo. Niko baca bamwita reti bamushyize mu gahundwe, ni ijambo rimwe yaraba yabuze umugabo, kuko nta n'umwe yoza kumutora, ari mu gahundwe ka wenyene. Ubu ndumva rero agahundwe kamaze bakamenya, woca umenya nawe ati none ni kubera iki umuntu yasazira iwabo? Gusazira iwabo k'umuntu urakwemera canke we ntako wemera? Kurabaho. Kurabaho. Kurabaho, kukaba ukwiranda, kukaba ukubenga, ngo akanka bakamurondera akavuga ati je ntawe sofise ingodo aho nzoca. Okay, nico wewe wumva gusazira iwabo. None gusazira iwabo ko wumva bibaho, wowe nka wewe vyoba vyaragushikiye canke ntivyagushikiye, canke wowe warabonye abo vyashikiye? Je narabonye aho vyashikiye. Ndabona hari umuntu twabanye witwa Kosiri arasaza, ndavuga ati je sinzemera nkukurya, ariko naciye ntoranwa mu bandi. Imana iranzanira umugabo w'iteka. Kandi umugabo wanje muremure cyane. Muremure cyane. Yego, muremure gose. Cyane, urabona ingene ndeba? Oya, sindabibona. Ndaba. Erega jewe nabona umenga n'ubundi uracicaye. Uko nyene kugicira nkungiye. Yari muremure, yari gasongo. Araza aravuga ati jewe hariya hantu mu Kirimba ntegeze kuhakura y'umukobwa. Imana iramuzana, nkabona abakobwa barebare barabuze uwuvuga atewe. Uwo mugabo wanje Imana iramuzana, iramutembereza. Ambwira ati bite, ni sawa? Ni sawa. None avuga ati uyu mugabo agomba ni wanjye. Wowe nyuma aravuga ati je numva ndagushaka, ndashaka urukundo, nawe ati nkibaza urukundo niko ndimo mu ishyamba. Aravuga ati nta kibazo, ariko ngiye gutegera ibyo uzombwira. Araza ati dimanche tubonane kwa Mungu. Ndavuga ati ati Mana, kubera nabonye uwo mugabo yanryoheye, naravye nk'uku ndavuga ati ya ni gasongo, none nyine ndeba, none ukuntu areba. Ndavuga ati ariko Mana, waba untoranyije mu bandi mu bakobwa bo ngaha muri Muhanga yose. Ndavuga ati sawa, nibyo Imana yanditse biraba. Kuwa Mungu sivyo nabonye iminsi irasohotse, sasa nabonye yahuku sinzi ukuntu namubonye. Njye ndi ahantu ku gishusho, ari ahantu ku gishusho cya Bikira Mariya, campagara kugira mbone. Nzantabye tubike. Aho bita kuri wambonye. Nyeka ari kuri wambonye. Aca arabaza ngo bite sawa. Hariho abandi bakobwa twari kumwe nabo arabaramutsa avuga ati aba bantu ko bagiye agateko abashima ba ko ndivuga barantwara umugabo bamuntwara ndavuga ati hava nihagarariye ndavaho nigira hepfo nigiye hepfo chéri wanje ngo erega ndagukeneye Imana igomba ibikore jeje ndagenda sindenga gute chéri ngo namaze kukwita chéri siko nyene Imana ihabwa icubahiro kuko nari nicaguye mu bandi kandi umenga ni igitangaza cyari igitangaza kuko uravye ingene areha nanjye ukaca uraba ingene mbese ni igitangaza c'Imana burya mu nyuma tuvuga ati oya akanyegera kayegera kw'igufa sawa arasohokana turanywa agacupa arambwira ati ndakeneye ko tubana nibyo yaba mw'ikambi abatahazi n'ikambi y'imuhanga yaba mw'ikambi kandi mw'ikambi yarantoranije hari abakobwa beza beza barebare basumba ariko Imana yavuga ati ntihajye kuhakoresha nihajya nyine uzingiye turataha dutashe arataha nawe arataha nza numva haheze iminsi ndashaka ko tuvugana amahera ndeze ko gusaba bya bindi ndazuye urumva acaraza arambwira ati sawa uraza ati ababyeyi ndashika ndababwira abakobwa bandi bavyumvise ngo araguhembye ujya muhungu ngo ataha mu bamikazi n'abami ngo ntashaka kugutwara jewe yarantwara nyene kuko Imana yabivuze yaraje turavugana abavyeyi turababwira jewe mu kunywa urukorano sinavuze ngo baranywa urumva we ukuntu abakobwa babaha urukorano batubwira abakobwa 10 nawe abahungu 10 mukaca rero muhwanira mw'isare hama akagura inzoga mu kanwa bakavuga ijambo ati urabona wigaragura uzobiriha jewe sinigeze nabibabwira kuko uwo muhungu aravuga ati uwo mugasanga arantenda wagumana amakenga menshi cyane ego mugabo avuga ati mugabo naho ndi mugufi ndavyibushe kabona ati nabuze uburebure mugabo ndi munini ndakwiye icyo cyakirari nta ngorane burya aca arancaguye ancaguye ndababwira ati rero dimanche duhurire ahantu hariho umuntu aza kumpa agacupa naratigiye kubibabwira kuko navuga ati ntabivuga akampenga ndamaramara burya rero nca mbona mabuku aduganya amasorori yo kugabura inzoga ndavuga ati ndacaguwe mu bandi Imana ishimwe ego mbona ijambo riraba ndaryoherwa ndavuga ati ndi mugufi ariko ndacagurwa n'umuhungu muremure avuye mu isi kuba muzi yitwa Habyarimana Deus n'umunyamuhanga ego jewe rero n'ubu ndashaka ikibazo rero ushobora kwibaza none wewe ko uriha nk'uko ibaze ugacagurwa n'umuntu ariha nk'uko jewe ikibazo rero nibaza none barya bashobora kubura umugabo bagasagira iwabo bakabashyira muri ka gahunda wewe kuri wewe wumva biva kuki kuri jewe kuki cyangwa biva kuki kuri jewe benshi batinya urumva nakubwiye ko harimwo benshi babona ingodo bakavuga ati ujya muhungu ntacyo afise canke ntacyo afise cyangwa bakavuga ati yabona n'umuntu ati gute urumva arashobora kuba uw'Imana yamwandikiye atarashika rero bikamunanira kwihangana mugabo wihanganye burya uratinduka murongo mugabo bikunaniye kwihangana ni ngombwa biguhamburukane none nka wowe rero nk'umuntu byashikiye utigeze uja mu gahunda uracagurwa mu bandi bose ibaze kugira basi nkawe wohanura iki canke umuntu womutumirira iki kugira ntazogwemo aho gahundwe canke nk'abantu bagwamo aho gahundwe wewe wumva nk'icyabituma wakitubwiye wewe wumva none nk'icyo gukorwa ari ikihe kugira umuntu atagwa mu gahundwe canke atazona akajamwo ico gukorwa wohanura abakobwa bagenzi ico nohanura abakobwa ubu bagenzi bacu nyene ni ukwihangana bakamenya ko umwe wese afise uw'Imana yamwandikiye kuko nta mukobwa ahari abura umugabo ni ukuvuga uwiwawe aba ahari uvuka ahari ariko ubu rero ingorane bafise namba nakubwiye ko agendana imfunguzo umuhungu agenda arajegeta kandi biba ari byinshi isizi zibiri agenda arajegeta we nawe wazibona uca ubona ati umuhungu arahejeje kuwubaka nawe arashobora kurondera ahantu ku mugenzi akujana muri shamba tisheri wanyu ngo turuhukire ngaha agukubise inda y'amahasi umva nta n'umugambi agufitiye wo kugutwara nta n'urukundo rurimwo wowe uzogenda uvuga ngo chéri wanje arankunda urumva uko uzogenda uzura winjira mu cacumba niko babandi bariko baragushaka baca babona ugenda urata agaciro ugenda urata agaciro ku kuntu uriko uritwara mugima rero ubu hoho hari ikintu kihari aha turi mu muji nimba ari umukobwa avuye mu misozi yaje gukorera amahera umuhungu amubwira ati yewe ga yewe ndagukeneye ati ukorera ngahe hajya amubwira ati jewe bampa 20 ntiyonyene turarondera aho baguha 30 atego. Tumaze guhembwa ngaha, ati mfise amezi 6 baramaze kuyampa, ufise 60, ati hariho amadirisha abura. Urumva uca utangura guhembwa umuhereza, ati hariho inzu, hariho amatigura abura, uca utangura guhembwa umuhereza. Urumva kubera abakobwa b'ubu nta gaciro biha. Nta gaciro biha. Nta gaciro biha ngo bavuga ati jewe Uwimana yanyandikiye arahari. Kandi wihaye agaciro, uwiwawe aba ahari, araza neza mu mahoro. Mugabo rero nyuma yaho agira kugutwara ibyawe, akagukubita iyo nda, ukazobura iyo ujyana. Je nibaza yuko abo bakobwa nobahanura ko boreka kwangaza imitima, bakarindira nk'ivy'Imana yabandikiye. Nanjye ndeho ukuntu narose umusore w'umusonga. Urakoze cyane. Ariko mugabo je n'ubu ndacyafise akabazo. None bishitse bikanka, kuko wavuze ati n'amahirwe arajamwo yo kugira uwo mugabo, canke vyase no kugerageza, ukagupfuma ugerageza ukamushaka nawe. Ukamushaka. Ugapfuma uraba nyene nimba wo mugura, sinzi ko wavuze ko mwamushaka mu kumugura canke ukamuvugisha neza. Birabaho. Wogira iki nawe basi kugira nawe bakubone neza, ntuzogwe aho gahundwe uri nk'umukobwa w'iki gihe? Oya, nawe uravuga ati jewe ni ukuri hari igihe usanga imyaka iriko irakujana, ukabona nyene haba ukavuga ati je ndabona ngirenge. Ego, ufise ico urondeza, ucurondeza, ukavuga ati jewe nopfuma, ati ni gute? Ati none yashobora kukubwira ati je nukuri, wewe ukamubwira ati je naragukunze. Nawe wa muhungu nawe kubera uri kwishavu, uvuga ati jewe naragukunze, mugabo nimbona bikunda naba ingene woshira mu rugo. Nawe umuhungu aramubwira ati nta buryo ufise. Ati jewe ndafise ahantu nabitse 5000, tuzokoresha umugambi harimwo 5. Urumva uwo mukobwa nimba uwo muhungu ashobora kubyumva kumwe, ashobora kumushyira mu rugo. Mugabo kenshi nawe hari igihe bica bihamburuka kubera aba yarinze kumuha ayo mahera, nabyo ni ikibazo. Mugabo gusa ijambo kwitwa ngo nta gusazira iwabo. Oya, yo gusazira iwabo ntikinaba. Jewe nkanje na jewe, oya, jewe nararahiye tinavuma ntanga nikarasaba gusazira iwabo. Yose. Nta gusazira iwanyu n'umwaka, Yesu we! None ingorane zo gusazira iwabo, kugira abakobwa bavyumve ko gusazira iwabo bitabaho, ingorane zo gusazira iwanyu ntizihe kugira babitinye, bagende kureka kwangaza imitima? Nibareke kwangaza imitima nyene. Ingorane zo gusazira iwanyu uri umukobwa nizihe? Ingorane zo gusazira iwanyu uri umukobwa, urumva none usaziye iwanyu, baba abatakubyaye baguma bahorora imyaka ubayeho, bakaraba abo mungana. Urumva baravye abo mungana, nawe uragira agahinda, ukavuga ati mbega mana. Mugabo nibaza yuko hako wosazira iwanyu urashakisha. Urashakisha. None wogira gute? Urashakisha rega, navyo nyene birabaho. Hari igihe wigumiye ngaho ukavuga ati ngoma ndindire ivyo Imana yanyandikiye azoza. Hari igihe adashobora kuza utagiye nyene, urondeza, urarondeza ku buryo ubona yuko ati aha hantu nanje sinorica. Neza cyane. Umaze kubona yuko umengo hageze ko no gushakisha woshakisha, nk'ama système abiri gusa wokwereka umukobwa yokoresha basi bikunde umuhungu amushime, amushime, amwiyereke, yokoresha ikibasi? Yokoresha kwitonda, akareka gukurikira ubwije. Kenshi hari igihe rega biva no ukabura umugabo kubera witwaye nabi. Mugo ukavuga ati je rero nubwo ujya muhungu canke na wa muhungu wewe wamushakishije, wewe wamukunze, wamweretse n'ibyo utunze byose. Erega birashika ukaba ufise ingodo uri umukobwa, wewe wa muhungu ataca afise akagukunda. Mugabo yakubwiye ati none tugire ukuntu urihagarara, kuvuga ati ntigikunda jewe, niwabona ushikanye mu rugo ni rwawe. Ni byiza cyane. Je ndukuri ndumva ubu gusazira iwabo ntivyaba bigikunda. Biciye bishika ugaca ugenda ukubaka rwawe hoho, bigashika urabazi ingo zirahindagurika, zikagira nke uvyaye nka rimwe canke ntunavyare, utaranavyara, bigashika umugabo agaca agufata nabi. Bigushiye. Biciye bishika umugabo vyashika biragutwara, agaca gufata nabi, bigasaba yuko utabandanya kubayo, akakwirukana, canke uwo ukabona ko umengo biragoye, ugaca usubira iwanyu gatoya, agahundwa umugabo wagasimvye wagiyemo. Woca wiguwe uwo muntu yoca yigumira iwabo, canke yoca asubira agahiga n'uwundi mugabo agashingirwa ubundi? Oya, n'ubundi ntuguma iwanyu. Oya. Kubera hajya ahantu baba bamaze gushikanya, urashobora kuvuga ati hajya ko byase n'ubundi nzogenda. Hari igihe ushobora iyo witwaye neza, nabikubwiye ko nanjye bitarangije turi kumwe n'umugabo wa mbere, sinari nanabivuze. Ntibyarangije turi kumwe n'umugabo wa mbere. Gasongo ntivyarangije. Gasongo oya, Gasongo ntitwabanye. Ubu rero umugabo vyaciye bigarukira Umugabo aho nyene. Byaragarukiye aho, turavana, tuvanye nca ndagenda ndiyicarira. Rega niyicariye kubera nitwaye neza, baguma baza barya ati barya nije ndamutwara, undi nije ndamutwara, havuga ati jewe ndehuko. Oya rero banzireke, urancanganije umaze. Nagira abakobwa baraje ati tubarira ikintu ukoresha. Twebwe turi hajya tukabura n'ubuduha yambo. None ko ngaha bariko hari n'abo twagiye kwa komiseri cyane. Hariho abavuga ati jye namusororeye ibintu bingana. Ati ni jye ndamutwara, ubundi ati ni jye ndamutwara. Abo n'abajene b'imyaka 23. Nanjye mfise umwana w'imyaka 10. Urumva ko ngaho hose nagumye ngirirwa ubuntu. Jene sinigeze mbura isoko, ndashima Imana. Imana yarancaguye mu bandi, irantera iteka. N'ubu ndavuga ati yamenya Yesu. Amen. Rero abakobwa baranyibuka ko none ngo mama Darisi ngo nta muti ufise. Eka nta muti ufise, ati tugabanirize twe ntibarabuze ubuvuga ateye terega ingorane ntemwe mvugira mwe barabahenda. Genda mutekane, mutekereze, mwitware neza, uwiwanyu azoguma babona. None niwagenda uca hirya no hino no hino, wumva uwiwawe azogutwara gute? Jewe wa mugabo wanje narumva naracaguye ubugira kandi. Ubugira kabiri. Si ubugira kabiri. None urumva rero ndashima Imana kuko mw'abo bantu babura isoko je sinigeze mbaho. Ni ukuri ndumva n'ibyo gushima Conclusion. Imana, kuko ndumva ibyo bintu biba byagushikiye ni ibintu byiza cyane rwose. Ni naho nyine we ushimangira ukavuga ati agahundwe karagatuzwa ntikabaho. Yego. Ni ijambo rimwe, ntugasazire iwawe. Oya, kirazira gusazira iwanyu. Ugize neza cyane rwose kuduha ikiganiro cy'uno munsi. Ndabona yuko kabisa atakutagize kugira udusigurire aho abageme b'iki gihe icyo gusazira iwabo bivako. Icya mbere yaduhanura, aratubwira ati ni kwihangana, ni kureka gukurikirana uwo ubonye wese. Icya nyuma kandi ngo ubonye byanse ni ukuraba ukitwara neza imbere y'abantu, ukanahamagara umuntu ukamukunda utarinze kuraba ku cyo afise cyangwa utaravye ngo yosuzugura kandi nomusuzugura, ugakoresha icyo bita urukundo gusa. Televiziyo ku Gasaka Web TV iragushimiye cyane ku kiganiro ugiranye natwe uno munsi, no hanyuma tuze tugaruke utuha n'ubundi buhamya kuko we ndumva ufite.